tene siumis pamodi e pô pé na rua. Bu sa ta intende pamodi? Ou prubléma sta na nhos relason ki ka ten konfiansa, ou prubléma sta na bo ki bo é un pesoa txeu siumentu. Sô ki na kazu di mudjer, kuzê ki ta kontise? Alvês nu ta fla si, É, anhos ómi, nhos ta reklama di mudjer, né? Di tipu, ah, é, nhos é siumenta, pô, nhos é mutu loka, pamodi nhos ta ben, é, nos tras, ben kansa-nu kabésa i tal. Anos, medu ki nu ten di nhos é di nhos mata-nu. I kel-li é ka un kuza ki N sa ta inventa na nha kabésa gósi li, né? Nhos sabe. Taxa di feminisídiu sô ta aumenta. Nton, asi, é, alvês na kel romantiza kel siumis, ai, pamodi nha namoradu ta fika ku siumis, ô até mésmu di, ai, xa-m provoka-l pa el fika ku siuminhu i tal. Nau, pamodi siumi é demonstrason di amor. Kara, nos é ka adolesenti i mésmu si bu for adolesenti ki bu sta ta obi-m, ka bu normaliza kes tipu di kuza li, pamodi el ta kumesa na un kuza pikinoti i el pode bai pa un kuza grandi. Bu sta intende? Di torna un relason konpletamenti tóksiku i di bu sta ta relasiona ku un algen ki é siumentu i kontrolador i tal, nse ke.